Það fer að fara fram mikil umræðum eignarhald á fjölmiðlum. Það talað fjölmiðla sem fjórða valdið og ekki það sísta. Þeir hafa mjög mikið vald um allan heim og menn sem sækjast eftir völdum, þeir sækjast gjarnan eftir áhrifum í fjölmiðlum. Ríkisútvarpið hefur það einkenni að það einn aðili sem á Ríkisútvarpið. Það ríkisstjórn Íslands. Það ekki þjóðin. Ég ger alltaf mjög skarpan mun á þjóð og ríki. Mjög skarpan mun. Ég sem skattgreiðandi allt annað heldur en ríkið sem að fjármálaráðherra fer með fjárráðin yfir og ríkisstjórnin í heild sinni og Alþingi styður. Og það sem gerist með Ríkisútvarpið það í eigu ríkisins. Eins aðila sem að margir telja vera með varasamt sem fjölmiðla. Og hérna menntamálaráðherra fer með hérna valdið í Ríkisútvarpinu. Og þess vegna sko burt sér frá allri hugljómum það að menn getur verið hlutlausir. Ég heldur reyndar að engin getur verið hlutlaus og síst af öllu fréttamenn að þá munum menn alltaf vita hver það sem borgar saltið í grautinn hjá þeim. Og þeir munum vita það við stjórnarskipti að þá verða skipti líka á því hver sér fjárveitingar til Ríkisútvarpsins, hver því hliðhollur og hver ekki. Ég tel að þetta allt saman leiði til þess að við eigum ekkert að hafa Ríkisútvarp. Og ég hef lagt fram nokkru sinnum að Ríkisútvarp verið selt og að starfsmennir hafi forgangsrétt og ég tel Ríkisútvarp vera og starfsmenn þess vera mjög vel í færum til þess að standast heiðarlega samkeppni á markaði. En í dag ekki heiðarlega samkeppni á markaði þar sem að aðrar útastöðar þurfa að berjast við hérna fyrirtæki sem fær afnotagjaldin á silfurfati. Það getur aldrei verið heiðarlega samkeppni og aðrir fjölmiðlar hljóta að líða mikið fyrir það. Og þess vegna þetta frumvarp fram. Ég til hins vegar að útvarpsráð gæti starfað áfram. Og fengið jafnvel fjárveitingar eins og fær í dag, ekki kannski alveg mikið, en til þess að bjóða út fréttir, til þess að bjóða út öryggisgæslu, það er að sé alltaf einhver sem sendir, til þess að bjóða út hérna barnaþætti og svo framvegis. Þannig að ég tel að ef það gert, þá því mjög mikil gróska í fjölmiðlum á Íslandi og sem að allir myndir njóta góðs af, líka hið þyrfirlegandi Ríkisútvarp sem að myndi þá heita eitthvað annað heldur en Ríkisútvarp.